President Ruto nũndũ wa kũmũng'uthũla kuma kĩvĩlanĩ mwaka wa 2024. Vaa aiweta kana ona ang'uthũlwa, ene nthĩ ma Kĩĩmanĩ mayĩsya ũmunya ngoonĩ syoo. Ni kweli ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua, ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwamenda ene nthĩ ma Mount Kenya mamũnenge President ndaĩa, ĩndĩ mavũthĩĩsye aatĩĩi make ala ũkũmaweta ta avũnyanĩi ma mbaĩ ya Kĩĩmanĩ, wĩto ũla wavũthĩĩw'a nĩ Ruto. Nikiwa kiongozi, ya kwamba Rais William Ruto apewe heshima yake. Akienda pahali asikizwe, akimaliza aende. Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Create peace with this community. Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Ngalĩkonĩ yake, President Ruto aimũsũngĩa Gachagua nĩwaweta nthĩ ya Kenya ndĩ na mwanya wa ũkavila na ũnyanya wake na ene nthĩ ma Mount Kenya vai mũndũ wĩsa kũlikĩla. Hatuwezi kukubali wale watu ambao wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. Sisi tukikuchagua, wewe hukuwa unaitwa Kamau, hukuwa unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. My brother William Ruto, ukienda kwa Wajaluo, hapana tukana sisi ati sisi ni wa kabila. Sina vita, mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. Mtu asiniletee vita yake alete kati yangu na watu wa mlima. Mimi, I know how to work with the people of Mlima. O na ũu wĩ o vo, President Ruto nĩwaweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũkomana na avinzani make ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete. Hawa wananiongelesha hapa kwa maneno, mimi nitawajibu kwa vitendo. Si hawa ndugu zangu wamepata nafasi, wameniongelelea hapa, oh, sijui nini, one term, Kasongo, sijui nini. Mimi nitakuja hapa kuwajibu na vitendo. Mimi nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, kwa mapenzi ya Mungu na kura zenu wakati huu, mimi nitaunganisha taifa letu la Kenya. Ndio nilitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja. Mũsyĩ wa mũtũtia Kiharaho nĩwaweta ta waasya vanene na vala wamũkathĩĩa kumana na wendo wake yĩla ũnaĩ thayũ. Dad, where can I begin? You are not only my father, but also my mentor, my guide, my advisor, my disciplinarian, my business partner, and my greatest supporter. On my 21st birthday, David did something that no one we knew had ever done before for his girlfriend. He threw me a huge birthday party at the Nairobi Hilton Hotel and paid what must have been a very huge bill himself. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu nũsaanĩisye aingĩ ĩtina wake kũlĩsa kĩtaanĩ na kũsomea President William Ruto metho kwa metho ĩũlũ wa ũvalũku wa silikalĩ yake ya Kenya Kwanza. Ayasya we ndeũmũkĩa, ekĩte kwĩthĩa amũnengete ndaĩa vala kaneeni ka Methu kavoiwe mavinda kauta. Methu aneenea kyathĩnĩ kya kũvoya mwĩĩ wa ũla ũnaĩ mũmbunge wa Olkalou David Kiarao, aitata mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah kũneena naĩ ĩũlũ wa Gachagua, ũndũ Methu ũkwasya ũmũneeneaa naĩ mbũmbanonĩ sya kũndũ kũngĩ. Ben Mosao na livoti ĩsu. Olkalou oye! Mũvũavũano na wia nĩwakũsĩwa misanĩ ya kũvoyea ĩkw'ũ ya ũla ũnaĩ mũyumbe wa Olkalou David Kiarao kũya Nyandarua, ĩtina wa seneta wa kaunti ĩsu John Methu kũlĩsa kĩtaanĩ na kũneena na ene nthĩ vala wethĩwa aivoew'a kaneeni. Ngoja, Mheshimiwa Kwenya, wewe nipatie nafasi. Hapa ni nyumbani, kwani senator wa hapa ni nani? Methu ambĩĩa na kwasya mũtũtia Kiarao nĩwakanĩtye atongoi ma kĩsio kĩĩ maikalike kyamanĩ kya UDA, aiweta kana nĩ kĩthũku atanamba kũmũvĩndũkĩa Mũsumbĩ William Ruto na kũmũtavya kana ndekũmũkĩa, ĩndĩ akĩtĩte kũmũnenga ndaĩa. Mnajua huyu Kiarao, siku ile sisi wote tuliingia kwa chama ya UDA, huyu Mheshimiwa Kiarao alituambia hiyo chama ni mbaya, hataingia, ataenda kwa chama mzuri. Na watu wa hapa mkamchagua kwa chama ya Jubilee. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, Kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie, mimi kama John Methu, nakuheshimu kama Rais wa Jamhuri ya Kenya, nakuheshimu kama Amiri Jeshi Mkuu, nakuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni wa rika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu lakini mimi sikuogopi. Hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani? Ĩtina wa Methu kũkwatiwa kaneeni nĩweethĩwa aimũlũnga mũsumbĩ aiteta nũndũ wa mĩlati ĩla ĩminĩte na kũkwama kĩsionĩ kĩĩ, aiweta amwe ma malelũ ala mũsumbĩ wamathie kũmaseũvĩsya na ũtaaĩsa kũmaseũvĩsya. Sasa nikisema, Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha, kwenda kwa haraka, itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Kuna barabara tulikubaliana na nyinyi. Mimi nataka niwahakikishie, wacha ile imesemwa hapa. Kuna ingine hata nimeongeza. Yes. Kwa sababu ninajua how to do it. Kuna mahali inaitwa kwa Wanjiku. Na kuna mahali inaitwa kwa Milka. Si namna hiyo? Hiyo sehemu yote barabara yenu mimi nakuja nayo. Relax. Mimi nilisema na nitakuja nayo. Unajua Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli. Na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ĩtina Methu nĩweethĩwa aivoew'a kaneeni ĩngĩ ĩtina wa kũmũkany'a mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ Kimani Ichung'wah nũndũ wa kũmũuma mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, vala weethĩwa aimũĩkĩĩthya Gachagua kana ene nthĩ nĩmekũmũkwata mbau. Kiongozi yangu, party leader yangu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nataka nikuambie ukiwa hapa Ol Kalou ujisikie uko nyumbani. Nataka nikuambie ukiwa hapa nyumbani, Ol Kalou, ujisikie ukiwa nyumbani. Nataka nikueleze ukiwa hapa Ol Kalou usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze uliimpeachiwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua, leo ako hapa, mtusi ndio tujue wewe. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩtawa Titus Makau. Ũnyivu wa kĩtai wa mauta ma ngalĩ, na mũno mũthemba wa petrol, nĩũendee na ũkũsĩĩwa isesenĩ sya mauta syĩ kĩvathũkany'o. Mũsyĩnĩ wa Masakũ, atwai ma ngalĩ o ũndũ ũmwe na ma mota mailasimĩka kũvanga lainĩ kũla kwĩna mauta. Atandĩthya ma viasala wa ngalĩ na mota sya bodaboda maikaĩa silikalĩ ĩmanthe ũsũngĩo wa kũtũa kũmina thĩna wa mauta mayumbũla kavindanĩ kala kwakũsĩwa ũnyivu wamo, viasala syoo siendee na kũtambaĩka na kũkwata ũasyo mũnene. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ. Thĩna wa kĩtai wa mauta no ũendee na kwĩkũmbĩla atandĩthya na mũno mũno atwai ma bodaboda na ala angĩ mathũkũmaa ũkalĩkonĩ wa ũkui. Ũu wĩũka ĩtina wa kwĩtha ivetelo o imwe ite na mauta, kũu ivetelo ta ilĩ sitiĩtwe siita mauta, vala ũtalo mwingĩ na mũsukumano ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya mũsyĩ ũũ wa Masakũ. Na hiyo ni hasara kubwa sana kwa hii town. Juu ukiamka, kama uko na motorbike na huna mafuta, unakwama. Tumeathirika sana juu kama huna mafuta huwezi kwenda kubebana, inabidi tu uweke parking. Na ukiweka parking, unaenda kutafuta mafuta, unalipa fare, unaenda kutafuta mafuta. Unatumia fare kwenda na kurudi, unatumia fare. Unaona hiyo ni hasara. Kwoou thĩna witũ mũnene ti wa mauta Masakũ, yu ko tũtembeaa, yu ndiendete kyathĩnĩ kya mathiko, na ngalĩ yakwa ndyaũngama nũndũ wa mauta, yu ko ndonya kũthi. Atandĩthya ala mũno mekwatasya mauta kũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo ta wa ũthoosya kĩw'ũ na syĩndũ ingĩ, namo no maendee na ũtalĩla wasyo ĩtina wa ngalĩ syoo kũũngama ite na mauta. Na mafuta. Sasa ukitoka kwa petrol station unapata ni laini ni refu. Na kufikiwa inabidi sasa ungoje masaa. Na ni ile kazi ya kuhustle, ile ya kupambana. Kwa hivyo tunaomba serikali ituchangie, ichangamke. Mafuta iko. Wateremshe mafuta ifike huku mashinani. Sasa tunaumia. Kama sisi tunategemea Biashara ya magari tunaumia sana, hakuna mafuta. Ũu wũka ĩvindanĩ ĩla atongoi maendee na ũkũlw'a mamanthe ũsũngĩo wa thĩna ũũ na kũneenany'a na mũvĩa ũla ũũngamĩe maũndũ ma mauta vaa Kenya nĩ kenda ũtonye ũnyaĩĩkya mauta ũndũ vaĩlĩte. Ndiũkũlya atongoi ala tũsakũĩte, mũno mũno maitũ ma vaa Masakũ, maneenee ĩũlũ wa mauta. Naku mũsumbĩ, andũ ala malikĩlĩĩle ũvoo wa mauta, tĩasya atĩĩ, andũ aa makwatwe na mĩsitaki, nũndũ tyaĩlĩte ĩkw'a tĩithĩnw'a nĩ mauta nthĩ yitũ. Ethĩwa nĩmoyĩte, masitakiwe, na syĩndũ na mbesa ila moyĩte iirikavĩwa, na tĩisyona vala syatwawa. Tĩikwenda kwĩw'a nĩmatwaiwe kotinĩ, na mĩitwaa wou ta makoani ala mekalaw'a tene na mekalaw'a oou, ũkesa ĩthĩa maũndũ nĩmathelile oou, tĩtĩ ũndũ tĩteũmanya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nzama ya mwaki mbungenĩ ya katĩ ungu wa ũtongoi wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Nakuru East David Gikaria nĩaweta kana nĩkwĩkĩa kĩkalo kĩ mwanya na ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa mwaki kũneenanĩsya mathĩna ala maendee na kwĩkombela mũvĩa ũũ na mũno maũndũ ma mauta. Kĩkalo kĩĩ kĩkatwaĩwa matukũ 9 mweinĩ ũũ wa kana. Aineena na andĩki ma maũvoo, Gikaria asya kana Akenya nĩmekwĩthĩwa maimanya ũw'o ĩũlũ wa mauta ala manaĩtiwe vaa Kenya matavikĩe kĩwango kĩseo, aithingĩlĩla kana nthĩ ya Kenya yĩ na mauta ma kwĩana. Mwaka mweũ na livoti ĩsu. Ũng'ang'ania wa kĩlĩngĩsĩ kya mauta nũendee na ũkusĩsya vakuvĩ ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa mwaki. Nzama ya mwaki mbungenĩ ya katĩ na ĩla ĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa Nakuru East David Gikaria yĩmũthokya minista mũvĩanĩ wa mwaki Opiyo Wandayi vamwe na ene ianda kĩvathũkany'o kũvika mbee wayo mũthenyanĩ wa ũnĩ kũnenga Akenya ũthei ũndũ mauta ala makũmbĩlĩtwe nĩ kĩlĩngĩsĩ kĩĩ manavikie vaa nthĩ ya Kenya. The committee has formally required the Cabinet Secretary for Energy and Petroleum, alongside all relevant institutions across the petroleum value chain, to appear before the committee on Thursday, 9th April 2026 at 9 a.m. Gikaria atongoesye amemba ma nzama ĩno kavindanĩ kala ũkũneena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana kĩkalo kĩĩ kĩkaumĩlya ũtheinĩ ũthooi na ũthoosya wa mauta aa, na vala meũwetwa ta mateneanĩte kĩwango kĩseo kya kũtũmĩwa. An engagement will be comprehensive and evidence-based. It will seek to establish, one, the origin and authorization of the alleged substandard petroleum product, two, whether due process under the G2G framework was circumvented or undermined, three, the adequacy or failure of quality assurance, inspection, and enforcement mechanism, and lastly, the extent of responsibility across institution and private sector players. Kavindanĩ kau, nzama ĩno ya mbunge nĩyathingĩlĩla kana kwĩna mauta ma kwĩana vaa nthĩ ya Kenya, na Akenya mayaĩlĩte ĩthĩwa na nzika nũndũ silikalĩ ĩ masembanĩ ma kũĩkĩĩthya kana mainesa kũnyamaa nũndũ wa ũnyivu wa mauta. Sisi tunaamini ya kwamba kuna mafuta ya kutosha kama vile tumeelekezewa na waziri, na si waziri, hata John Mbadi, kwa sababu nakumbuka alikuwa ameulizwa maswali haya katika mkutano hapo awali, na alihakikishia, na tunataka kuambia Wakenya ya kwamba tuna mafuta ya kutosha kwa wiki mbili zijazo tunaposuluhisha. Na mnajua hii kitu imetokea ni kwa sababu ya hii vita. Kama hii vita ingekuwepo, hii program ya G2G imekuwa ikifanya kazi kwa njia nzuri ambayo imekuwa ikituassure kwa quality, na mafuta imekuwa ikikuja kama vile imekuwa ikipangwa inaingia. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwakũlya asyai kwĩthĩwa me metho na syana syoo ĩvindanĩ syĩ mũsyĩnĩ ĩtina wa kũvinga sukulu ta nzĩa ĩmwe ya kwĩsianĩa na mĩtuo ĩtaĩlĩte. Aineena kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ekomanĩte na ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu sya sekondalĩ kana KESSHA, Wavinya asya nũkũendeea kũkwata mbau alimũ na sukulu syonthe sya Masakũ nĩ kana kũendeea kwaĩlya kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ. Angelina Mose na maũvoo asu. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ĩkomanĩtye na ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu sya sekondalĩ kuma kauntinĩ ya Masaku, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwakũlya asyai kwĩthĩwa me metho na syana syoo kavindanĩ kaa syĩ mĩsyĩnĩ ĩtina wa kũvinga masukulu nĩ kana iikavikĩe kũlikĩlĩĩla mĩtuo ĩtaĩlĩte. We're asking the parents, please, the teachers have been responsible, they've taken care of our children. Now they have handed over the children to you. Please, parents, be responsible, take care of our children. Vile walimu walitupatia watoto wakiwa, muwarudishe shule wakiwa hivyo. Na mzazi, msiseme ati mzazi hawezi. Unajua, there are parents nowadays who think that their children can control them. No, these children don't know much. You know, hawajui, na ukiwachilia mtoto hivi tu, mtoto ataenda akipotea. Nĩwathana kũendeea kũthũkũma e mwamba na alimũ kauntinĩ ya Masaku nĩ kana kũtwaa mbee kĩsomo na kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmavikĩe kũtetheka ũndũ vaĩlĩte. Kwoou alimũ, kĩla ndonya ũmatavya ta ngavana woo na Ministry of Education, nĩngũendeea na ũmũnenga support ĩla mũkwenda, nũndũ syana ithi mũũsomethya nĩ syana syakwa, nĩ syana sitũ, na syana sitũ kwa vinya wa Ngai no lasima ikwate kĩla syaĩle ũkwata. Kwoou Ministry of Education, tienda ũmatũngĩa mũvea mũno. Masaku ithyĩ tũthũkũmaa na Ministry of Education nesa. Alimũ, principals onthe tũthũkũmaa namo nesa. Alimũ aa nĩmakathĩĩe vanene Ngavana Wavinya Ndeti kwa kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwata mbau kĩsomo, vala yu ĩngĩ makũlya mavikĩe kũkwatwa mbau kũmatetheesya amwe ma alimũ kwa kũmatwaa isesenĩ sya kũalyũla mĩkalĩle kana rehabilitation centers. We are really grateful that the governor has been with us. Ametusupport kwa mambo ya bursaries, ametusupport kwa mambo ya maji, kwa matanki ya maji. Amekuwa akitupatia facilities za county tutumie kama ministry. That we are collaborating with the county government of Machakos so that we see that our teachers get proper mental care in the rehabilitation centers that are available in Machakos. And if that is not possible, the governor will also assist in taking the teachers in rehabilitation centers. There's also an issue of drug abuse and alcoholism. As a county government, we are willing and ready to support our teachers who have such issues so that at least we can take them for rehabilitation, take care of them, counsel them, and then they go back to the society to do what they are supposed to be doing. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Makundi ma kũtetea aki sya maovisaa ma ũiiti kauntinĩ ya Makueni nĩmanenganie notisi ya mĩthenya 14 mayasya nĩmolika mũkomonĩ kethĩwa ngavana wa kaunti ĩno Mutula Kilonzo Junior ndethĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe vo kwa ĩvinda maũndũnĩ makonetye mawĩthyũlũlũko ma kũthũkũmĩa. Matongoew'e nĩ Matthew Sila wa Kenya National Union of Clinical Officers, makundi aa nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũlea kũnenga maovisaa ma ũiiti insurance mbaĩlu ya ũiiti na kwĩtĩkĩlya ũteti kũlikĩlĩĩla maũndũ ma ũiiti kauntinĩ ĩsu ya Makueni. Mũlei Mũlinge na maũvoo asu. Matthew Sila nĩwaũya mũno mawĩthyũlũlũko mate ma kwaĩla ala manesi vaa kauntinĩ ya Makueni methĩĩtwe maivĩtĩla kĩndũ kĩla ũenda kĩsio nthĩnĩ wa mĩthenya 14 yũkĩte. Vathũkũ na ũu, maiweta nĩmeũtwaĩsya mĩatĩanĩo na kũkomea wĩa. Whereas we appreciate what the government has done in the return to work, in acknowledging and using the career guideline for clinical officers, even implementation of that career guidelines, I must tell His Excellency that the department is deliberate to ensure it defeats justice. Because when you take some people to the correct job group and others you take them to one job group higher, or you fail to take them correctly. For instance, people that were in job group H before the career guideline was implemented for clinical officers were actually taken to J, and then conversion of contracts were converted at J. Where is seniority? So officers who were actually now supposed to have gone to K are still at H. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Muriuki Murwathika. It is very much unfair for the government to purport that they stopped contracts, punitive contracts, that is the county contracts, only to replace them with very punitive hospital contracts, which they have made so widespread. We know that the only person who is supposed to employ workers in Makueni is the Makueni Public Service Board. But these ones are being employed by the hospitals. We would like to tell that the people of Makueni that if they have been complaining here and there for substandard services, it's because the people who have been employed are not given the right terms, and so you don't expect somebody who is underpaid to to give good services. Aisũngĩa kĩĩ, ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti kaũntĩnĩ ya Makueni Avi Mũlei nĩwenda ngwatanĩo ĩĩ ya manesi metĩkĩle mekale nthĩ maneene. Aiweta ta silikalĩ nĩmeyũmbanĩtye kwa ũneenany'a wa kũmantha ũsũngĩo wa vala mekwĩw'a meavinyĩĩe. Our plea to them is to continuously engage, because this county government is very open to engagements with unions, and just the same way we treat our partners, we treat unions the same way. So they are important stakeholders, and we have engaged them in almost every single forum that they need to be engaged, including the establishment of a staff establishment. We have minutes, we have attendance lists to confirm that they are part of us. So today, because I think they wanted to get the rest of the issues that are pending or they feel that need to be addressed, we are asking them to come to meetings. And we are ready for meetings as early as even today. Tomorrow we are here to engage. And that is why the office of the ECM is domiciled within a public facility like a hospital like here. It's not outside. So the ECM for health lives within the premises of a facility like this, and we work within those structures. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩumisye mwamũlo ivandĩ syonthe ikwatĩtwe nũndũ wa mathiĩ ilĩkw'e ayasya kwĩkala na kĩvandĩ kya mũndũ nĩkwĩthĩwa nũmũtaĩte nĩ ũvathũkanu na aki yake na ũvathũkanu na mĩao. Murkomen aineenea Nũũ Mwingĩ ya Katĩ kaũntĩnĩ ya Kitui ĩvindanĩ ya kũvingũa sub-county nzaũ ya Nũũ, vala ũkũlilye ala mooseiwe ivandĩ matũngĩwe meyĩandĩkĩthye ta akũni ma kura. Onesmus Kyalo na livoti ĩsu. Minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaumya mwamũlo wa kũlikwa kwa ivandĩ sya ene nthĩ ila syĩthĩwa ikwatĩtwe nĩ andũ mbene kana ikundi sya kũnengane loan kumana na mathiĩ ala ene ivandĩ isu methĩwa me namo. Nimepata habari ya kusikitisha sana kwa Kenya mzima kwamba kuna Wakenya wengi wako na IDs, washachukua ID, lakini hawana ID yao kwa sababu walipelekwa wakawachwa kwa hospitali kwa sababu hawajalipa pengine medical bills, wengine wamewacha kwa duka, wengine wamewacha kwa watu wa Shylock, wengine wamewacha kwa muuzaji wa chang'aa na busaa, ati nishikilie hii ID, nipatie kikombe moja niweze kukunywa. Mimi nataka kusema ya kwamba ID ya mwananchi yoyote sio kitu ya kuweza kushikilia kwa niaba ya pesa. Aineenea wodinĩ ya Nũũ ĩla ĩ Mwingĩ ya Katĩ kavindanĩ kala evikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũnengane sub-county nzaũ ya Nũũ, Kipchumba nĩwaweta kana kũkwatwa kwa ivandĩ sya ene nthĩ nũte na mwĩao na kũvata ene nthĩ akĩo ya kĩdemokrasia. Nataka niamrishe ya kwamba ile IDs yote yenye iko mahospitali, ile IDs iko kwa sehemu ya Shylock, na ile IDs iko kwa maduka ya watu iweze ikarudishwa mara moja kwa wenyewe, kwa sababu hiyo, that is not a legal tender. Murkomen enda ivandĩ isu ilekwe na itũngwa ene no kana kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte mwaka twathi. Minista ũũ nĩwakũlya makivũ na anini moo kũĩkĩĩthya w'onthe wĩna myaka 18 na ndavikĩte kwosa kĩvandĩ nĩwavikie na kwosa kĩvandĩ no kana kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani. And I want to ask every Kenyan who has their ID in any of these institutions to go for their ID, and if it is denied, they report to the next police station so that any person who is holding anybody's ID as a legal tender must release it forthwith so that Kenyans can register to become voters. Mkenya ako na haki ya kupewa identity card, na tuko na program ya kuhakikisha kwamba nimeambia officers wote wa kupeana IDs watoke maofisi yao waende ile outreach program kufikia wananchi wakishirikiana na machief ili kuhakikisha kila mmoja amepewa ID yake. Mimi nataka kuamrisha hawa chiefs wenye wako hapa, hakikisha kwamba hujakaa kwa location ambayo kuna mwananchi amefika miaka 18 na hana ID yake. Kila mmoja ahakikishe amepata ID na mshirikiane na registration team kuleta outreach program kwa location zenu ili wananchi wapate ID. Ndĩrivota Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.